Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kolorai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, añára onora ze zená maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte rakí buli re. Yar baade Meyu website hoódde uggwá mediattú ekkán hóbor publish goijjé, zendán mui icára diyóm yíana. Te eçé lekí de leká mozin buzá zadde, military zalem hókumote de asé Rohingya ókkol ende de fara fara de asé, dóri dóri tará military golaire de asé, accíl Rohingya ground or bútore iíno mari félaiye, Mongdu Busidong, Tasidong, Arkanor maze. Ar hodún Rohingya 2016-17 or maze dóri dóri loi zaiyóre lamba ziyól maijjé de. Ensingor bor ziyól hánar maze mela maijjé de. Héçe ziyól hánar bútottu uddá e ziyólor e Rohingyar fuaindóre de asé basitó no der. Héttu nela nela ere de asé military e Cedang di feçaibálla buli, Cedang mali larai di feçaibálla buli tará mocora ókkol gorér en hoódde. Hotá buijjó né? Tóile website, Meyu website ottu ki lekí abar fúno mor báiyain. Headline maze leké de, zalem military adde fulice Rohingyar fuain zin Ensingor bor ziyól hánar maze lamba ziyól foijjil de. Ensingor, Rengunor Ensingor bor ziyól hánattú 930 zon Rohingyare Ensingor bor ziyól hánattú asé ítara mate loi zaiyóre Cedang mani military larai maze di feçadde, operation ot di feçadde. Buijjó né? Cedang ot di feçaibálla buli tará sizing ókkol gorér, mocora ókkol gorér. E Rohingya fuain inore ziyólottú nelai, en hoóire lekí de. Yar nicottu leké de February 16 tarík, aijjar tarík. Nicottu leké de February 16 tarík, beinna 4 baze de tokoriban hé tunor maze ziyól hánattú eri di féledde Rohingyar nojuwan, maiyafuain, morotfuain bekkúne 930 zon Rohingyare Ensingor ziyól hánattú military adde fulice bule ítarare nelaiyóre garik goríyore, mane ziyól hánar garik goríyore asé ítarare mate niyé goi. En hoi lekí. Yar nicottu leké de February 15 tarík din óile, goto hailla 15 tarík, giyé de hailla 15 tarík din eriya, goto hailla cónibar din. Nicottu leké de aró February 15 taríkor din office bon accíl de din. Cónibare office bon táke. Cónibare office bon accíl de hídin Lawaka hoódde immigration or de asé zimmadar ókkol 50 zon, 50 zonottún aró beci. Ítara ere mani ziyól hánat zaiyóre Rohingyar fuain 930 zonor de asé kaád ókkol diya dóijje. Ítarare kaád ókkol diyé bule. Buijjó né? Te zarattu no accíl ítarare de asé dibolla buli kucíc ókkol gorér en hoiyóre TPNM hoódde, íbattu leikké de yíanor zoriya zana giyé yían hoór. Yían nicottu leké de Ensingor bor ziyól hánattú zin Rohingyar fuain ókkol mani ziyól foijjil, lamba ziyól foijjil de ítara 930 zon ítarare Ensingor ziyól hánattú, Rohingya bana sirif Ensingor ziyól hánattú no. Saiyó ya. Ensingor ziyól hánattú zin 930 zon Rohingyar fuain de asé nelai nigiyé goi hoór. Héçe bana bekkín honó Ensing ziyól hánat no. Oinno oinno ziyól hánar maze mela maijjil de. Iín bekkúnore aniyóre bule e Ensingor bor ziyól hánar maze zoma gorí raikké yar age. Hotá buzón né? Ó thaim uba loiyó, 15 tarík February goto hailla. Ítara zin oinno oinno ziyól hánattú de aniyóre Ensingor bor ziyól hánar maze thala raikké, héntu 930 zon Rohingyare de asé, e ziyól hánattú nelaiyóre ítarare de asé, ó, ítara, Cedang ot di feçaibálla buli military ye, mani larai maze di feçaibálla buli endilla hoódde eriya. Military ye de asé, sizing ókkol gorér, mocora ókkol gorér, en hoór. Yar baade hoódde zeddúr foijjonto sobut ókkol faa giyé, midiyar torfóttu hoódde zeddúr foijjonto sobut ókkol faa giyé, hoódde ítara Ruáingga ókkol, Ruáingga ókkolore yar age ziín hoóde, ziyól háitte ói giyé goi. Midiyattú hoóde hondilla, hoóde ze hísabe hóbor faa giyé, E Rohingya ókkol ziyól hána maze ziyól ítarar mani e thaim fura giyé goi, hókum fura giyé goi. Héndilla ziyól hána maze fori táikke de 1 bosórottún beci óiye. Taráttu ziyól háitte ói giyé, tarár hókum fura ói giyé goi, Rohingyar fuain inor. Toi héndilla fuain inor asé ziyólor maze honókkan kessú sára dúra félai raikké de, 1 bosórottún aró beci ói giyé de hoódde, héndilla yó zana giyé. Hotá buijjó né? Héndilla fuain uddúa, yían neelai loiyér, ó Cirangot di feçaibólla hoódde. Tóile aró lekédde hondilla, Rohingyar fuain híinoré de asé, Cirangot di feçaibólla bóliyore, ítara militari hókumote de asé, ítara mocora ókkol gorér, en hoiyóre, PPNM hoódde, hóbor íbattú leikké de yían, yíanor zoriya zana giyé en hoór. Tóile aró lekédde hondilla, muúmikká ítara aró hondilla hondilla goré, iínoró añáráttu báfon bicí zorurot buli hoóiyoró nizottú uciyari sañte leikké en hoódde. Uciyari hísabe leikké en hoódde. Mani muúmikká aró militari hondilla hondilla goré, iín añáráttu sóngori tón zorurot en hoóiyoré leikké de eriya. Tóile mot hotá óilde mor báiyain, Ensingor boziyól hánattú 936 zon Rohingya, maiyafuain edde morotfuain. Bana sirif Ensingor ziyól hánattú no, oinno oinno zagar maze, oinno oinno ziyól hána mela maijjil de, héttu uddúa Rohingyar fuain ókkol aní Ensingor boziyól hánar maze zoma gorí raikké, yar age buzá zadde. Tóile héttu e thaim goto hailla 15 tarik Februarir 2025 din, Lawoka aiyóre ítarare kaáth diyóre de asé, ziyól hánattú ziyólor garí gorí ítarare mata nigiyé goi. Ziyólor garí gorí mata nizaiyóre ítarare eri no de. Ó militariye Cirang hoódde larait di feçaibólla buli ítara de asé militariye mocora ókkol gorér. Buzón né? Toi eçe ziyól hánattú niyé de eçe de asé, yar age thaim fura giyé goi ítarattú, héndilla fuain ó, Rohingyar fuain ó asé. Ziyól háitte ói giyé goi, ziyól maze fori táikke ende ítara sóiya asé, tiya nai, mamela goróiya nai. Héndilla bosórottún aró beci ói giyé de héndilla fuain ó, ér bútore asé en hoódde. Tóile mor báiyain, e militari zalem hókumot iíne Mount Abu Sitongor maze óite loiya fura Arkanor maze zedún Rohingya de asé tákil goiyó gorónor bútore, ítarare de furai félaiye. Militari golaiyóre kessú Mog bagi golaiyóre de asé, muúntu Mog bagi yó tarare muúntu de, militari yó tarare muúntu de, moreddin Rohingya, gali oddin Rohingya. Hotá buzón niya? Iín de furai giyé goi ehón. Tokoriban Rohingya iín furai giyé goi. Te iya ziyól hánar bútottu de neelai loi zaiyóre militariye, militari goladde en hoódde. Larait di feçaibólla buli tará mocora ókkol gorér en hoódde. 936 zon óile 1000 hoó na. Héçe maiyafuain ó asé en hoór. Tóile ó Rohingya ókkol ebar buzó. Ziyól hánar bútore asé de Rohingya iín uddúa basito no dibo militari zalem iíne. Cirang mani operation, militari larait operation mani di feçaibólla. Hotá buzón niya? Ítara training goré, ítara de asé ki hoitam? Ítara de mana tu mari félaibolla buli di feçadde endilla. Te eçe hóbor maze lekí de leká mozin buzá zadde, militariye uggúa noiya gorí plan loiye, take Rohingya ziyól hánar bútore asé de ítara tu basi no faribo. Iín tu hótom ói zagói. Endilla hóbor deri. Bára Allah hefazot gorouk mor báiyain. Allah hefazot gorouk, añára ar ki gorí faijjum? Añára beci dhoóñr bodnosib Rohingya, fura Rohingya koum, endilla bodnosib de, genocide hái baade uddúa Rohingyar hók fon, Rohingyar hók fon, Rohingya azadi lot fon beci muckil asé bazi ókkol. Tar baade yó Allar rahmotottu háli no óiyum, en hoiyum. Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre báiyain, e to añárare Allah ye fursot diyé de, wokto diyé de, sunari wokto ibáre Allar dase niyamot buli buzi, Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, nizor hókolla buli, nizor Rohingya koumor mumikká fisher azadilla buli kucíc goró bazi ókkol. Allah yían maze incállah biiznillah Rohingyare kamiyab goráibo. Yíanor uore ekin biccác gorí, Allar uore ekin gorí. Báiyain, Rohingyar maiyafuain morotfuain nizor hókolla buli moidanor maze lamo, en hoiyum. Baki yíanor maze incállah biiznillah Allah yíanore kamiyab goráibo. Dilor maze yían rakí, Allahu Akbar hoi, moidanot lama sára ó Rohingya hók loto no faiba, azadi loto no faiba. Dehór, Rohingyar de asé murubbiyana goródde, ítarar hórkot hondilla dehór, buzí faror. Rohingyar arbar gulamit foóñsai dibolla 60-70 bosór fán Borma militari hókumotor gulam banai accílam, gulami zindigi goijjí. Yá muúmikká Mog bagi ókkolor kiyamot foijjonto duniyai Allah ye zoto bosór raké, zoto bosór foijjonto e Mog ókkolor gulam banaiyóre añáráre di feçaibólla buli saádde Rohingyar murubbi ókkol, yían kiliyar bazi ókkol. Te baki Rohingya ókkol añára át thaim bon goríyore mane boóito ne no, át dukóddi boói sai táile sak gorí mari félaibo. Tar bála añáráttu át thaim lori laraiyóre moron, Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, Átte lari moron añárálla buli ehón foroz óiye bazi ókkol. Allah bekkúnore buzíyore hókkor uore aibólla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.